на горе преобразился еси, якоже вмещаху ученици Твои славу Твою, Христе Боже, видеша. Да егда Тя узрят распинаема, страдание убо уразумеют вольное, мирови же проповедят, яко Ты еси воистину Отче сияние. Востаните, ленивии, иже всегда низу поникшии в землю, души моея помысли, возмитеся и возвыситеся на высоту божественнаго восхождения, притецем к Петру и к Зеведеевым, и вкупе со оними Таворскую гору достигнем, да видим с ними славу Бога нашего. Глас же услышим, иже свыше слышаша и проповедаша Отче сияние. В шестият ден на месец август празнуваме Преображението на Господа нашего Иисуса Христа. Христе Боже, помилуй и спаси нас. Амин. Лици Израил, тестине влажными стопами, почерпни и влажную глубину прогнавше, всадники 300 Ти, враги видяще, в ней погружени с веселием пояху: поим Богу нашему, яко прославися. Лук сильных изнеможе, и немощствующии препоясашася силою, всего ради утвердися в Господе сердце мое. Услышах славное смотрение Твое, Христе Боже, яко родился еси от Девы, да от лести избавишь и зовущия, слава силе Твоей, Господи. От света пресеки первородный свет, яко во свете дела поют Тя, Христе, Содетеля, во свете Твоем пути наша направи. Внегда скорбети ми, возопих ко Господу, и услыша мя Бог спасения моего. Авраамсти иногда в Вавилоне отроци, пещни пламень попраша, песнь ми взывающе: Отец наших, Боже, благословен еси. Хвалим, благословим, покланяемся Господеви, поюще, превозносяще во вся веки. В Вавилоне отроци божественною, распалаеми ревностию мучителя и пламене прещение мужески попраша, и посреде огня ввержени, орошаеми пояху: Благословите вся дела Господня Господа. Богородице, Матерь света, песнь возвеличим. Величай, душе моя, на Таворе преобразившагося Господа. Рождество Твое нетленно явися, Бог избоку Твоею пройде, яко плодоносец явися на земли, ище человеки поживе Тя, Богородице, Теб величаем. Ужасни нови светолитием внезап по ученици освящеся, друг друга зряху, удивляшеся же и к земли преклоншеся, Тебе, Владыце всех, поклонишася. Шум из облака посылашеся, Богу гласен, извествуяй чудо, Отец бо светов: Сей есть Сын Мой возлюбленный, апостолом вопияше: Того послушайте. Величай, душе моя, на творе преобразившагося Господа, устрашися всяк слух неизреченна Божия снисхождения, яко Вышний волею сниде, даже и до плоти от девическаго чрева быв человек. Темже Пречистую Богородицу верни величаем. Рождество.